Halo teman-teman, kembali lagi dengan KNF Gallery. Kali ini kita main mobil-mobilan. Lihat teman-teman, matanya besar. Ada apa lagi ya teman-teman? Yuk kita cari. Bis Tayo. Wah, ini bis Tayo besar teman-teman. Ayo, ada apa lagi ya? Mobil tangki. Yeay. Apalagi ya teman-teman? Wah, ada mobil polisi. Wah, keren teman-teman. Ini bisa bunyi loh teman-teman. Ada lampu wiu-wiunya teman-teman. Nah, apalagi ya? Ada dalam kotak. Wah, truk pasir kecil. Ayo kita cari lagi apa yang ada. Wah, ini trailer pembawa mobil bayi teman-teman. Mobil kecil maksudnya teman-teman. Di dalam ini bisa muat beberapa mobil nih teman-teman. Bisa 5 atau 6 kayaknya teman-teman. Keren kan teman-teman. Tuh lihat teman-teman. Di dalam ini tempat mobil kecilnya teman-teman. Keren. Apalagi ya? Wah, eskavator. Tapi tangannya udah lepas teman-teman. Tapi nggak apa-apa deh, masih keren nih. Apalagi ya? Wah, mobil pemadam kebakaran, fire truck teman-teman. Ada juga. Wah, ini tangganya teman-teman. Kalau jadi kebakaran di gedung tinggi bisa nih teman-teman. Wah, seru. Apalagi ya? Oh, ini teman-teman, mobil monster, mobil Thomas. Ini bisa melahap medan apa aja nih. Apalagi ya? Wah, ini bis kecil Tayo. Ini namanya Gani dan Lani. Warna merah dan kuning. Oke. Nah, ini teman-temannya Tayo dan Rodi. Oke, apalagi ya? Kita lihat. Nah, ini mobil polisi. Wah, mobil polisi teman-teman. Nah, lagi ya. Wah, ini mobil sport, mobil balap warna hijau. Ini juga teman-teman, mobil balap juga. Teman-teman suka nggak? Ini yang warna putih. Enak nih teman-teman kalau balapan. Wah, keren. Oke, apalagi ya? Wah, ini mobil sport warna hitam. Ini mobil terkeren nih teman-teman. Ini kencang sekali nih teman-teman. Piu. Nih sama ini mobil polisi warna biru. Ada apa lagi ya? Ayo deh, cari deh. Wah, ada truk molen juga. Wah, apa lagi ya? Wah, ini ada bulldozer. Kalau longsor pakai ini teman-teman. Bisa mendorong material pasir dari jalan. Apalagi? Ayo. Wah, dump truck. Wah. Bagus. Mobil sport warna kuning. Banyak juga nih. Apalagi nih teman-teman? Wah, ada mobil sport warna merah. Ini mobil balap teman-teman. Wah, udah banyak mobilan kita teman-teman. Kita cari lagi. Masih ada tuh dalam box. Wah, ini mobil balap warna. Ini terkencang juga nih teman-teman. Nah, ini teman yang tadi. Bulldozer warna merah. Ini keren nih. Keren-keren semua sih teman-teman. Apalagi ya?
Mobil sport lagi, warna hitam. Yeay. Mobil sport warna coklat, matanya besar. Wah, truk molen, masih ada truk molen. Itu perbaikan jalan nih teman-teman. Ayo kak, cari lagi kak. Wah, ini masih ada mobil sport yang warna merah. Ini bagus nih. Aku suka nih. Teman-teman suka nggak? Wah, dump truck masih ada, dump truck. Ayo, apalagi? Keluarkan semua kak. Wah, mobil polisi. Wah, ada mobil kecil. Ini sih bayi, masih bayi teman-teman. Tengok tuh teman-teman. Kayak mobil bayi. Lucu teman-teman. Warnanya ungu sama kuning. Apalagi ya? Wah, ini bayi juga. Nih mobil apa nih ya? Mobil katak. Apalagi? Ayo. Ini kereta api Thomas and Friends. Wah, ini lokomotif kereta api nih teman-teman. Baru 2, pasti ada sambungannya lagi nih. Ayo kita cari yuk. Nah, ini sambungan lokomotif apanya. Lanjut. Wah, ada pesawat juga nih, pesawat tempur nih. F-16. Phew. Ini pesawat tempur tentara nih teman-teman. Angkatan udara. Ada helikopternya juga. Wah, keren sekali, keren. Duk. Keren. Ayo kita cari lagi. Wah, ini apaan ya? Ini sepertinya bukan mobil-mobilan, tapi ini adalah mobil babi. Ini sambungan dari Thomas tadi teman-teman. Ayo kita cari, kita habiskan apanya lagi. Udah habis ya teman. Inilah teman-teman mobil-mobilan kita semuanya. Terima kasih ya sudah menonton. Ditunggu video selanjutnya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya teman-teman. Oke.